A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic dauh dauh orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc bun mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Naaiv se gengh longx haic nyei ziangh hoc. Naaiv za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ziux goux jienv mbuo jiex daaih yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix. Naaiv caamx se bieqc i suiv gorng caux norm dorngx duih mbiungc seix liuz maaih wuom yiemx. Weic naaiv tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo mienh muoz-doic oc. Maiv gunv yiem camv norm guoqv orqc, gunv yiem Janx-Zei Guoqv buatc hnangv jangx maaih mbiungc camv liuz buangh zuqc nduov wuov domh nziaaux bieqc taux Janx-Taiv Janx-Laauv, Zong Guoqv fih hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo Iu-Mienh oc. Naaiv caamx se maaih Ziouv nyei baengh orn ziux goux jienv orqc, mbuo mienh muoz-doic mv zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic caux mv deix domh nziaaux. Liuz zorqv yietv taux mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv orqc, ih buatc douz ziec duqv seix nyei orqc. Liuz nor tov Tin-Hungh tengx ziux goux jienv baamh gen nyei nduov wuov jauv fai baamh gen la'nyauv nyei sic oix camv jienv daaih yaac tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx ziux goux jienv mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo doix jienv leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie Jiem En orqc, aengx caux jienv mbuo yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac liuz nor caux jienv buih Ging-Sou fai taan Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac longc yietc norm ziangh hoc yiem naaiv mbuo maaih qangx duqv hoqc liuz nor caux jienv doqc Ging-Sou oc. Ging-Sou nyei waac daaih taux mbuo ih hnoi yiem Gong-Zoh Sou orqc, 26 zaang, yiem 12 mingh taux 18 yiemc orqc, borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc nyei jauv orqc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux Baulo hnangv haaix nor taan fai gorngv taux ninh ndaangc sienx Yesu se hnangv haaix. Liuz ih hnoi mbuo oix gorngv taux Baulo sienx Tin-Hungh se hnangv haaix fai Tin-Hungh ginv Baulo zoux ninh nyei bou orqc. Naaiv se mbuo nyei hoc-dauh. Nor mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv zorqv Ging-Sou daaih caux jienv koi mangc yiem Gong-Zoh Sou oc. Gong-Zoh Sou 26 zaang 12 mingh taux 18 yiemc orqc. Gong-Zoh Sou 26 zaang 12 mingh taux 18. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv caux jienv doqc. Mv baac se gorngv haaix dauh mv mbienc liuz nor, mv benx hnyouv oc, mienh muoz-doic, bun mbuo koi hnyouv muangx orqc. Maaih nzunc yie duqv sai mienh bieiv nyei hatc maaz caux lingc mingh Ndaa^matv^gatc Zingh. Hungh diex aah! Yie gan jauv mingh gau, lungh aanx aqv, yie buatc yiem gu'nguaaic lungh maaih njang gauh njang jiex mba'hnoi ziux gormx yie caux gan jienv yie wuov deix mienh. Yie mbuo yietc zungv king njiec ndau mi'aqv. Yie yaac haiz maaih qiex gorngv benx Hipv^lu waac mbuox yie, Saulo aah! Saulo, meih weic haaix diuc zoux doqc yie? Meih hnangv ngongh ndiqv zuqc ngongh biaav hoic ganh zuqc mun. Yie ziouc naaic gaax, Ziouv aah! Meih dongh haaix dauh? Ziouv dau, Yie se Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Ih zanc jiez sin souv jienv maah! Yie hinc bun meih buatc weic paaiv meih zoux yie nyei bou. Yie oix meih gan yie zoux zorng-zengx, gorngv ih hnoi meih buatc nyei naaiv deix sic, aengx caux nqa'haav yie oix bun meih buatc nyei sic. Yie oix njoux meih cuotv Yiutai Mienh nyei buoz-ndiev, aengx caux yie paaiv meih mingh wuov deix Janx nyei buoz-ndiev. Yie paaiv meih mingh bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc, bun yiem hmuangx nyei mienh haih cuotv daaih yiem njang, yaac yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc duqv zuiz guangc liuz, yaac duqv caux weic sienx yie benx cing-nzengc mienh wuov deix maaih ninh mbuo nyei buonc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, bun yie mbuo maaih qangx duqv yiem naaiv gapv zunv buangh doic, bun yie mbuo duqv yiem naaiv dienx taaih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih longc naaiv yiemc Ging-Sou haih ceix mbuo sienx fim, bun yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac, liuz haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, ceix yie mbuo ganh nyei sienx fim wuonv faaux, liuz maiv daan ganh nyei sienx fim hnangv, yaac tengx mv gaengh sienx nyei fai hmuangv doic, laangz zaangc, jiu-baang doic nyei sienx fim haih henv faaux yaac hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh oc. Ziouv aac, ih hnoi tov meih longc yie mbuo, yaac tov meih Ziouv Tin-Hungh longc Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic bun taux mbuo, bun mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei zien leiz yaac mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv Tin-Hungh nyei gong-mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Baulo nyei ziangh maengc, Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv ninh, bun ninh sienx Yesu, bun ninh bieqc hnyouv mengh baeqc taux Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv ndaangc ninh se mv gaengh sienx Yesu, ninh benx Faa^li^si Mienh, ninh zoux doqc maaih hnyouv hoic sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Mv baac maaih hnoi Tin-Hungh korv-lienh ginv yaac longc ninh. Weic naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux ninh nyei ziangh maengc, Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv Baulo zoux ninh nyei bou, fai Baulo zoux zingh ginx gorngv taux ninh sienx Yesu nyei jauv se hnangv haaix. Ei jienv Ging-Sou nyei waac yiem Gong-Zoh Sou 26 zaang 12 mingh taux 18 yiemc, Baulo duqv gorngv taux ninh nyei zingh ginx bun Aa^ki^baa fai ndau wuov naaiv dauh hungh, dongh dunx ninh nyei sic, duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv zoux zingh ginx taux Njoux Ziouv bun naaiv dauh hungh duqv muangx. Liuz ninh za'gengh zoux zingh ginx gorngv taux longc jienv haic nyei dorngx. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc taux Baulo nyei ziangh maengc, mbuo buatc taux longc jienv nyei i norm houx-dauh. Yie oix gorngv yiem ih hnoi naaiv nor, oix bun mbuo lomh nzoih hnamv taux i norm dorngx, i norm houx-dauh. Da'yietv oix gorngv taux Tin-Hungh ganh. Tin-Hungh ganh daaih lorz fai Tin-Hungh ganh daaih ginv fai Tin-Hungh ganh daaih njoux Baulo. Naaiv se yietc norm domh houx-dauh, benx da'yietv norm houx-dauh dongh yie oix caux jienv mbuo lomh nzoih mangc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Ging-Sou biux mengh bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ganh jiez gorn hnamv oix ginv fai longc Baulo nyei maengc. Mv zeiz Baulo hnamv oix fu-sux Tin-Hungh, fai mv zeiz Baulo hnamv oix sienx Yesu ndaangc. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh hnamv ninh ndaangc ziouc ginv dorh ninh daaih sienx Yesu. Liuz da'nyeic norm houx-dauh fai da'nyeic norm dorngx dongh mbuo oix lomh nzoih caux jienv mangc, Tin-Hungh oix ninh zoux nyei jauv fai zoux nyei gong se hnangv haaix, fai Tin-Hungh paaiv Baulo nyei waac se hnangv haaix. Weic naaiv bun cing gorngv i norm houx-dauh fai i norm dorngx longc jienv mv daan Baulo nyei ziangh maengc, yaac gorngv taux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo sienx Yesu nyei mienh dongh ndaangc mbuo sienx Yesu, Tin-Hungh jiez gorn da'yietv norm houx-dauh se Tin-Hungh ganh daaih lorz korv-lienh mbuo nyei maengc, ginv mbuo sienx kaux ninh liuz, da'nyeic Tin-Hungh oix mbuo sienx Yesu nyei mienh fai Giduc mienh sienx liuz Yesu naaiv oix zuqc zoux nyei se haaix nyungc. Weic naaiv maaih i norm houx-dauh yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Da'yietv mbuo buatc taux Ging-Sou nyei waac yiem Gong-Zoh Sou 26 zaang yiem 12 yiemc mingh taux 15 yiemc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh ganh jiez gorn, Tin-Hungh ganh dingc hnyouv ginv Baulo nyei ziangh maengc. Baulo duqv zoux zingh ginx gorngv, maaih nzunc ninh hnamv jienv oix longc sai mienh bieiv nyei leiz liuz mingh hoic sienx Yesu nyei mienh yiem Ndaa^matv^gatc Zingh. Liuz Ging-Sou yiem 13 wuov gorngv, mingh gau Ziouv hnangv nor, Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc bieqc taux ninh nyei ziangh maengc. Ging-Sou ninh gorngv, Yie buatc yiem gu'nguaaic lungh maaih njang, gauh njang jiex mba'hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei cing-nzengc, Tin-Hungh nyei njang-laangc gauh njang jiex mba'hnoi, ziux gormx yie caux gan jienv yie wuov deix mienh. Tin-Hungh nyei njang yiem gu'nguaaic tin-dorngh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh ziux njiec taux zuiz-mienh, dongh maaih jienv zuiz buangv nzengc ninh nyei ziangh maengc, ziux njiec Baulo nyei ziangh maengc, dongh hnamv jienv oix mingh zoux dorngc, hnamv jienv oix daix mienh, hnamv jienv oix mingh hoic sienx Yesu nyei mienh, benx zuiz-mienh dongh yiem zuiz nyei buoz-ndiev zuqc zuiz gunv jienv nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh ganh yiem gu'nguaaic ziux njiec, Tin-Hungh ganh biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc bun taux Baulo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv benx longc jienv haic nyei dorngx, dongh mbuo zuqc bieqc hnyouv, dongh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh jiez gorn yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mv zeiz mbuo hnamv oix sienx Yesu. Yiem E^fe^so 1 zaang 4 yiemc gorngv, yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc maiv lamh gorngv dorngc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiem Ging-Sou gorngv duqv mengh gorngv zien gorngv yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih ndaangc. Tin-Hungh ginv mbuo daaih kaux Yesu Giduc benx ninh nyei mienh, zoux cing-nzengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh maaih za'eix ginv mbuo daaih ndaangc. Weic naaiv yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo yaac buatc fih hnangv nyei gorngv, dongh Baulo maiv gaengh hiuv duqv Yesu nyei ziangh hoc, ninh hnamv jienv oix mingh hoic mienh nyei ziangh hoc, mv baac Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec taux ninh nyei ziangh maengc, yiem guaax tin-dorngh ziux Tin-Hungh nyei njang, biux mengh Tin-Hungh ganh ginv ninh, Tin-Hungh ganh korv-lienh ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec daaih gormx nzengc ninh nyei ziangh maengc, ziux jienv bun ninh hiuv duqv gorngv ninh maiv haih ei jienv ninh nyei apv eix zoux. Duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh ganh daaih. Duqv njoux nyei jauv mv zeiz yiem mbuo hnamv oix duqv, fai mv zeiz yiem mbuo haih zoux duqv. Weic naaiv duqv njoux nyei jauv, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc se yiem Tin-Hungh ganh korv-lienh bun njiec taux mbuo baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev. Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, biux mengh Tin-Hungh nyei en ziux njang bieqc taux mbuo nyei ziangh maengc, dongh buangv nzengc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux njiec taux mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, dongh yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh ganh bun daaih taux mbuo zuiz-mienh. Mbuo jangx zuqc Yaakopv nyei ziangh hoc, dongh ninh bueix m'njormh mbuo buatc maaih tei yiem guaax tin-dorngh daaux tei njiec taux ga'ndiev baamh gen, dongh ninh bueix jienv nyei dorngx, nzomz jienv nyei norm la'bieiv. Liuz maaih fin-mienh faaux njiec yiem naaic tei. Liuz guaax tei buatc tin-dorngh nyei gaengh. Naaiv norm tei yiem guaax tin-dorngh njiec daaih taux Yaakopv. Wuov norm ziangh hoc Yaakopv se zoux dorngc, ninh biaux ninh nyei gorx. Ninh zoux dorngc, ninh haiz maaih zuiz buangv nzengc yiem ninh hnyouv. Maiv lamh kaux, mv baac Tin-Hungh biux mengh laengz waac bun ninh maaih lamh hnamv, gorngv Tin-Hungh maiv guangc ninh. Tin-Hungh ganh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh, maiv gunv ninh benx zuiz-mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ganh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie, bun taux meih, dongh mbuo benx zuiz-mienh nyei ziangh hoc. Hnangv Baulo dongh ninh zoux jienv zuiz, ninh hnamv jienv oix mingh hoic mienh nyei ziangh maengc, Tin-Hungh biux mengh mingh Ndaa^matv^gatc nyei domh jauv naaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu daic nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ganh betv zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov kuaaiv domh ndie yiem guaax betv tong ga'ndiev, bun mbuo baamh mienh haih caux Tin-Hungh jiu tong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh daaih. Duqv njoux nyei jauv se Tin-Hungh ganh jaa-ndaangc dingc daaih bun meih caux yie. Weic naaiv mbuo se oix zuqc muangx yaac ei jienv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Gong-Zoh Sou 26 zaang 12, 13 hnangv nor gorngv, Tin-Hungh ganh yiem guaax tin-dorngh nyei njang-laangc ziux njiec Baulo nyei maengc. 14 wuov gorngv, Yie mbuo yietc zungv king njiec ndau mi'aqv. Yie yaac haiz maaih qiex gorngv benx Hipv^lu waac mbuox yie, Saulo aah! Saulo, meih weic haaix diuc zoux doqc yie? Meih hnangv ngongh ndiqv zuqc ngongh biaav hoic ganh zuqc mun. Tin-Hungh ganh caux Baulo gorngv waac. Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei cing-nzengc ziux njiec taux Baulo nyei maengc, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh se zuiz-mienh, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei jauv, ninh hnamv oix zoux nyei naaic se benx zuiz, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Nuqv bun ninh hiuv duqv mengh baeqc taux ninh zoux nyei sic maiv horpc. Weic naaiv ih hnoi ninh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx. Ninh hnamv nyei jauv se dorngc Tin-Hungh nyei za'eix, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx. Ging-Sou gorngv Ziouv nyei qiex caux ninh gorngv waac. Yie se dongh Giduc, se Njoux Ziouv, dongh meih oix hoic nyei wuov dauh. Tin-Hungh caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh hiuv duqv Baulo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh caux ninh gorngv waac bun ninh hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei jauv naaic se leih go Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv Tin-Hungh Singx Lingh zoux gong biux mengh bun ninh hiuv duqv gorngv za'gengh benx Tin-Hungh nyei qiex mbuox ninh, heuc ninh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh ih zanc zoux nyei jauv naaic se benx zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Singx Lingh oix mbuox meih, oix mbuox yie fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo maiv sienx kaux Yesu se maiv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei njoux en nor, mbuo se benx maiv lamh hnamv nyei mienh. Mbuo se zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong bun mbuo hiuv duqv nyiemc zuiz taux mbuo zoux nyei jauv liuz cingx daaih kaux bangc Tin-Hungh. Tin-Hungh oix tengx mbuo, oix longc Singx Lingh zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo muangx haiz Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei waac nuqv jienv taux mbuo gorngv mbuo zoux nyei jauv naaic leih go Tin-Hungh hnangv haaix, mbuo zoux nyei jauv naaic zoux dorngc zuiz hnangv haaix. Weic naaiv zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh ginv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo se weic Tin-Hungh nyei en. Hnangv ninh njoux Baulo, tengx Baulo. Weic naaiv Tin-Hungh maaih mouz deic. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv mbuo zoux nyei jauv se zitc zuiz ninh. Cingx daaih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Cingx daaih oix zuqc kaux bangc ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh ganh nyei en bun taux Baulo nyei maengc. Tin-Hungh yaac biux mengh Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo Iu-Mienh. Mbuo zuangx Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, ih hnoi se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh ganh daaih lorz mbuo, bun Ziouv nyei kuv fienx taan taux mbuo nyei hnyouv, taux mbuo nyei m'normh, weic hiuv duqv mbuo se maiv haih kaux bangc ganh nyei kuv sic faaux tin-dorngh. Oix zuqc sienx Yesu hnangv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, oix zuqc goiv hnyouv sienx Yesu se maaih lamh hnamv. Tin-Hungh ganh ginv Baulo. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou ei jienv naaiv gong-zoh nor, mbuo buatc Tin-Hungh ginv liuz, Tin-Hungh paaiv ninh nyei gong-mienh zoux nyei gong yiem naaiv baamh gen hnangv haaix. Gong-Zoh 26 zaang 16 yiemc gorngv, Ih zanc jiez sin souv jienv maah! Yie hinc bun meih buatc weic paaiv meih zoux yie nyei bou. Meih oix zuqc gan yie zoux zorng-zengx, gorngv ih hnoi meih buatc nyei naaiv deix sic, aengx nqa'haav yie oix bun meih buatc nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'nyeic norm hoc-dauh dongh longc jienv yiem naaiv yiemc Ging-Sou se Tin-Hungh paaiv Baulo fai Tin-Hungh paaiv dongh sienx Yesu nyei mienh zoux nyei gong se hnangv haaix. Tin-Hungh gorngv, Souv jiez sin maah! Tin-Hungh hinc bun meih duqv buatc. Tin-Hungh paaiv meih weic oix bun meih zoux Tin-Hungh nyei bou. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, fai haaix dauh dongh goiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh, wuov dauh se benx Tin-Hungh nyei bou. Meih benx Tin-Hungh nyei bou, yie benx Tin-Hungh nyei bou. Weic naaiv Tin-Hungh nyei bou, dongh Ziouv hinc cuotv biux mengh Tin-Hungh ganh bun duqv buatc liuz, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux ninh nyei bou. Matv^taai Sou 28 zaang 19 mingh taux 20, Yesu paaiv ninh nyei sai-gorx bun ninh mbuo zoux nyei gong yiem naaiv baamh gen, dongh sienx liuz Yesu nyei sai-gorx fai sienx Yesu nyei mienh zoux nyei se zunh kuv fienx fai ceix sai-gorx, aengx taan Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh taux bun ganh dauh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac se gorngv mbuo nzuonx taux naaiv yiemc Ging-Sou, Ging-Sou nuqv jienv gorngv taux Baulo nyei ziangh maengc, Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv ninh se maaih i nyungc dongh ninh oix zuqc zoux longc jienv. Mv daan Baulo hnangv, mbuo mouz laanh mienh yaac oix zuqc zoux naaiv deix i nyungc gong. Se da'yietv ninh gorngv taux zoux zorng-zengx. Gan Yesu zoux zorng-zengx maaih i nyungc zoux zorng-zengx. Se da'yietv zoux zorng-zengx gorngv taux ih hnoi meih duqv buatc nyei. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem 16 yiemc gorngv, Tengx yie zoux zorng-zengx dongh ih hnoi meih buatc naaiv deix sic. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Ih hnoi Baulo buatc naaiv deix sic bun cing gorngv ninh oix zuqc zoux zingh ginx gorngv taux ninh nyei ziangh maengc hnangv haaix nor goiv hnyouv sienx Yesu, Tin-Hungh hnangv haaix nor biux mengh Tin-Hungh bun taux ninh, ninh hnangv haaix nor sienx Yesu zoux zorng-zengx gorngv taux ninh nyei zingh ginx waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm lungh ndiev, yiem haaix norm jiu-baang, meih oix zuqc maaih zingh ginx nyei waac yiem taux meih sienx Yesu nyei jauv, bun taux mienh dongh mv gaengh sienx nyei mienh oix hiuv duqv meih hnangv haaix nor sienx Yesu. Meih zuqc maaih zorng-zengx fai zingh ginx waac gorngv taux meih hnangv haaix nor sienx Yesu. Naaiv se benx longc jienv nyei zorng-zengx waac, benx da'yietv dongh meih caux yie oix zuqc zoux zorng-zengx. Da'nyeic, mbuo zuqc zoux zorng-zengx nyei Ging-Sou yaac gorngv, nqa'haav yie oix bun meih buatc nyei sic. Eix leiz Baulo yietv sienx liuz nqa'haav Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh buatc nyei sic, dorh ninh zoux nyei gong, Tin-Hungh manc-manc biux mengh bun ninh duqv buatc fai Tin-Hungh longc ninh. Liuz ninh oix zuqc zoux zingh ginx gorngv taux naaic deix Tin-Hungh zoux nyei gong nyei kuv sic. Fih hnangv nyei, meih caux yie, mbuo lomh nzoih sienx Yesu nyei mienh, mv daan zoux zingh ginx gorngv taux mbuo hnangv haaix nor sienx Yesu, mv baac mbuo aengx zoux zingh ginx gorngv zunh Ziouv nyei kuv fienx taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ganh dauh nyei ziangh maengc, Tin-Hungh nyei gong hnangv haaix nor nqoi hiaangx mingh, hnangv haaix nor bun mienh sienx Yesu. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, Janx-Taiv Deic-Bung fai yiem Zong Guoqv fai yiem Janx-Zei Guoqv fai yiem Janx-Laauv Deic-Bung fai yiem Meiv Guoqv, yiem haaix norm deic-bung yaac baac, benx haaix fingx mienh yaac baac, mouz laanh mienh dongh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zoux da'yietv zoux zingh ginx gorngv taux meih hnangv haaix nor sienx Yesu. Liuz, oix zuqc zoux zorng-zengx gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei gong, zunh nyei kuv fienx mingh taux lungh ndiev. Weic haaix diuc mbuo zuqc zoux zorng-zengx? Weic haaix diuc mbuo zuqc zoux zingh ginx? Weic haaix diuc mbuo zuqc zunh kuv fienx? Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem 17 yiemc, bun mienh yiem hmuangx nyei mienh haih cuotv daaih yiem njang, yaac yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo duqv zuiz guangc liuz benx cing-nzengc mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc mbuo zuqc zoux zingh ginx? Weic haaix diuc mbuo zuqc zunh kuv fienx? Naaiv Tin-Hungh gorngv duqv mengh. Tin-Hungh nyei waac gorngv mengh, weic tengx yiem hmuangx nyei mienh bieqc daaih taux njang, weic bun yiem Saadaan nyei buoz-ndiev gunv nyei mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, dongh yiem tin-dorngh nyei Tin-Hungh, ziux goux mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Ziouv, weic bun yiem zuiz nyei mienh duqv bungx nqoi benx cing-nzengc mienh. Weic naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic, maiv daan bun Baulo zoux zingh ginx yiem Baulo nyei ziangh hoc fai yiem gong-zoh nyei ziangh hoc hnangv. Mv baac naaiv norm mouz deic Tin-Hungh yaac paaiv yiem Matv^taai Sou nyei 18 zaang 19 mingh taux 20, aengx yiem Gong-Zoh Sou da'yietv zaang da'betv wuov yiemc. Jiez gorn naaiv buonv Gong-Zoh Sou, Ging-Sou yaac duqv gorngv mengh Yesu paaiv ziangx nyei zien leiz, bun mouz laanh mienh dongh gan Yesu fu-sux Tin-Hungh, zoux zorng-zengx, zoux zingh ginx taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo ganh nyei ziangh maengc, aengx caux yiem ganh dauh nyei ziangh maengc. Weic naaiv meih caux yie zoux Yesu nyei bou. Dauh dauh dongh goiv hnyouv sienx Yesu, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, benx Yesu nyei bou. Weic naaiv Tin-Hungh oix meih caux yie fih hnangv nyei zoux zingh ginx. Tin-Hungh oix bun meih caux yie lomh nzoih juangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux. Meih a'hneiv gorngv taux meih nyei zingh ginx waac fai? Meih a'hneiv zoux zingh ginx tengx mienh duqv yietc liuz nyei maengc fai? Ih hnoi Tin-Hungh ganh korv-lienh ginv Baulo ei Tin-Hungh nyei njoux en. Tin-Hungh yaac fih hnangv ganh ginv mbuo, ginv meih, ginv yie, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh mv zeiz oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc liuz gaux aqv. Mv baac Tin-Hungh oix longc meih, oix longc yie, oix longc mbuo dauh dauh dongh sienx Yesu nyei mienh benx ninh nyei bou, zoux ninh nyei gong. Ninh nyei bou zoux nyei gong se zoux zorng-zengx, gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem meih nyei maengc, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem yie nyei maengc, hnangv haaix nor sienx Yesu, liuz gorngv taux Tin-Hungh nyei zien leiz, zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun mouz laanh mienh maiv gaengh sienx Yesu haih duqv haiz duqv muangx liuz haih sienx kaux Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, souv jiez sin daaih nanv wuonv Ging-Sou nyei waac, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, dongh Tin-Hungh njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh oix longc meih, oix longc yie. Meih se hnamv mangc gaax, mbiaauc maengx, zaaic maengx, nqa'haav wuov ndaangc, dong bung fai bung, naamh bung baqv bung, caux maaih mienh maiv gaengh sienx Tin-Hungh maaih nyei fai? Caux maaih mbuo muoz-doic dongh maiv gaengh bieqc hnyouv taux zien leiz maaih nyei fai? Meih hnamv daaih ninh mbuo qiemx zuqc kuv fienx nyei fai? Meih hnamv daaih ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh nyei fai? Meih hnamv daaih Tin-Hungh ginv ninh mbuo, oix bun ninh mbuo duqv njoux nyei fai? Se gorngv meih hnamv daaih Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv njoux, oix bun ninh mbuo sienx Yesu nyei hnangv naaic, ninh mbuo hnangv haaix sienx Yesu? Ninh mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz? Se gorngv meih maaih qangx fai maaih ziangh hoc haih gorngv waac haih caux ninh mbuo jiu tong duqv liuz mbuo mv zoux, meih hnamv daaih haaix dauh haih tengx duqv ninh mbuo? Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx oc mbuo mouz laanh mienh, mv zuqc mingh mangc go mangc fatv, mv baac dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong, dongh mbuo jiu tong nyei mienh muoz, fai yiem njiec mbuo nyei nza'hmien buonc nyei mienh muoz-doic, jiez gorn zoux dongh meih haih zoux jienv nyei ziangh hoc naaiv. Liuz se gorngv Tin-Hungh koi jauv bun mbuo haih zoux haengh douc, cuotv mingh taux ganh norm dorngx, ganh norm guoqv, mingh taux ganh norm laangz, a'hneiv nyei fu-sux Tin-Hungh, a'hneiv nyei jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong. Tin-Hungh ginv meih, njoux meih, Tin-Hungh yaac ginv yaac njoux yie, hnangv Tin-Hungh ginv yaac njoux Baulo daaih, weic bun mbuo lomh nzoih benx ninh nyei bou, gan Yesu zoux zorng-zengx, zunh Ziouv nyei kuv fienx, tengx mienh yiem hmuangx nyei buoz-ndiev, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev nzuonx daaih benx Giduc mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv, Tin-Hungh oix longc meih, oix longc mbuo yietc zungv, maiv gunv hlo faix, domh mienh, fu'jueiv, mienh lunx mienh, dauh dauh Tin-Hungh haih longc duqv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv Iu-Mienh souv jiez sin daaih koi hnyouv, koi mbuo nyei ziangh maengc, a'hneiv fongc horc ganh nyei ziangh maengc, hnyouv lingh wuonh bun Tin-Hungh longc oc. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo ziepc zuoqv nyei hnangv Baulo nor, ei jienv Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh ginv mbuo, bun mbuo sienx Tin-Hungh se weic oix bun mbuo tengx dongh maiv gaengh sienx nyei. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih jorm hnyouv juangc fiem juangc eix fu-sux Tin-Hungh. Ih hnoi se gorngv haaix dauh maiv gaengh sienx Yesu, hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou nyei waac meih muangx liuz, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix biux mengh Tin-Hungh nyei njang bun meih duqv sienx Yesu. Meih haih caux jienv daux gaux duqv oc. Yiem hnyouv ganh daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv. Ndaangc mbuo oix ziangx naaiv nor, mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo dauh dauh dongh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Njoux en se yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh ganh yiem guaax tin-dorngh, cing-nzengc nyei dorngx, biux mengh Tin-Hungh ganh nyei hnamv njiec taux yie mbuo baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev dongh maaih zuiz nyei mienh. Ziouv ganh daaih lorz dongh dingx laaih nyei mienh, daaih ginv daaih njoux yie mbuo, weic zuqc benx Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo duqv njoux liuz aqv. Mv baac corc aengx maaih Iu-Mienh camv haic nyei yiem naaiv baamh gen, maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, maiv gaengh sienx kaux Yesu. Ziouv aac, meih yaac oix dongh sienx Yesu nyei mienh benx meih nyei bou naaiv, zoux zorng-zengx, zoux zingh ginx, taan Tin-Hungh nyei kuv fienx, fai zunh Ziouv nyei kuv fienx, dongh Tin-Hungh zoux gong yiem ninh nyei ziangh maengc, bun maiv gaengh sienx nyei mienh haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux zien leiz. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih korv-lienh dongh sienx Yesu nyei mienh dauh dauh haih souv jiez sin daaih zoux zorng-zengx, zoux zingh ginx taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun mouz laanh mienh dongh maiv gaengh sienx nyei duqv buatc taux Ziouv Yesu nyei njang-laangc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dongh maiv gaengh sienx nyei yaac haih koi hnyouv daaih, bieqc hnyouv taux zien leiz kuv fienx naaiv, haih sienx Yesu. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih oc. Tin-Hungh nyei zien leiz yietc liuz ziangh jienv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh aengx korv-lienh zuangx Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, haaix norm mungv, bun norm-norm jiu-baang dauh dauh mienh muoz-doic haih souv jiez sin daaih fu-sux Tin-Hungh, haih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo mienh muoz-doic aengx buangh jiex oc. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh hnamv meih? Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh nyei ndoh Dorn zungv fungx njiec daaih, yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, yaac maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc, duqv zuiz nzauh nzengc, benx Ziouv nyei mienh, wangc nzengc loz-maengc, zipv siang-ziangh maengc. Dongh meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyuoz sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc guangc zuiz, maiv dungx bun zuiz zoux meih nyei ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyuoz sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc guangc zuiz, maiv dungx bun zuiz zoux meih nyei ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.